Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ucapkan terima kasih kepada seluruh pencinta jejak beksi di mana saja berada. Hari ini alhamdulillah Allah kasih kita kesehatan, Allah kasih kita rezeki, ada kopi, ada rokok. Dan yang paling penting lagi, ini kita kebetulan kedatangan dia belajar sama saya udah lama ini. Termasuk murid saya juga. Cuman ya lagi kena apa tahu nih sekarang mah jarang-jarang tapi datang dia. Gue juga bingung. Nah, lu kemana aja? Anu, ini saya kemarin kan disuruh sama guru saya. Suruh begadang. Guru lu oma. Ulang tahun dia. Jadi saya datang. Jadi ngomong-ngomong kabarnya gimana, lu sehat-sehat? Wah, alhamdulillah. Iya. Tapi yang gua ajarin lu masih sering inget-ingetin kan? Wah. Itu gerakan-gerakannya, jalannya, jurusnya lu masih pada inget kan? Alhamdulillah. Ya itu bagus. Kan kemarin dia yang namanya belajar udah lama juga. Iya emang. Nah, ini baru punya keinginan nih. Ya. Mau ngasih unjuk. Maksud lu? Apa yang saya punya. Oh begitu? Iya. Kan mah. Ya, iya. Punya simpenan lo. Punya. Coba gue lihat simpenan lo. Rokok, taruh rokok. Model mana simpenan lo? Kan belajarnya udah lama. Iya. Dandan dulu. Iya. Tuh. Apa lu manggut-manggut dong begitu? Yang benar. Abang lihat yang benar. Iya. Tuh. Lihat. Iya. Tuh. Bagus nggak? Bagus apaan begitu? Ya iya. Oh, bagaimana? Yang tenget dong bang. Buka matanya lebar-lebar. Lagi gue liatin. Lihat. Tapi kalau lu kata cakep, gue tes saya. Nih. Tuh. Wah, lihat. Iya. Tuh lihat. Iya. Tuh lihat. Tuh. Tuh. Buset, jadi lu ngunjukin cincin bukan ngunjukin jurus. Lah kan saya bilang pengen ngunjukin kepunyaan saya, punya cincin baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Guru, sehat Bang Guru? Alhamdulillah, Pak Mi. Iya Mi. Nah, ini sekarang kan ada Fahmi nih. Ya. Lu ajarin dah. Iya, nerusin kuncin-kuncin yang kemarin, Bang. Oh, yang kemarin? Iya. Wah. Maaf nih, waduh saya mulus banget. Jangan alasan lo. Enggak, ntar saya balik lagi mulus banget ya. Ajarin. Iya, ntar saya ajarin. Sekarang belajar sama Bang Ubay dulu ya. Gue mulus banget ini. Emang Bang Guru juga kudu belajarnya. Aduh. Itu murid kesayangan itu Bang Guru. Iya. Begitu dah. Semoga ke depan saya bisa jadi murid kesayangan ya Bang Guru ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Nah, ini ngelanjutin yang kemarin Bang Iya. Guru. Saya datang kemari pengen juga dapat kunci-kuncian baru nih. Iya. Karena yang kemarin Bang Guru ajarin itu yang saya rasain ada manfaatnya juga buat saya. Amin, gitu. Alhamdulillah. Nah, mungkin dengan ada kunci-kuncian baru kan lebih bermanfaat lagi iya. Tuh. Kira kita tambahin dikit dah. Iya. Kalau kemarin kan pukulan, bukaan. Nah, sekarang kita coba sikut. Sikut. Iya. Jadi sikut itu begini. Coba umpama lu pukul ke muka, ke muka, lu pukul. Tuh, buang tuh. Ya. Bener. Masuk kitanya. Jadi kita tanggal lagi. Pelan dulu, pelan dulu. Buang tuh. Ya. Jadi buang tuh. Tuh. Satu. Nah, yang kedua sikut yang begini. Pukul. Tuh, dua. Kita tabok pakai sikut orang. Dua. Enak banget bisa tabok pakai sikut. Rontok gitu kayaknya. Ya, iya. Paham ya? Paham. Nah, sekarang Coba lu. Yang pertama pukul lagi pelan, dua pukul. Sok kan begitu tuh. Tuh. Nah sekarang coba lu paham, pukul yang cepet. Buak, buak, tak. Tuh. Ya. Serem banget. Pedes banget kayaknya di sini tuh. Tuh, coba sekarang lu peragain ya. Gua pukul nih. Nangkapnya gimana tadi? Coba ulangin lagi. Pukul. Tuh pelannya. Tuh. Berarti elak-elakan iya, gitu tuh. Buang. Iya, elak-elakan kemana? Iya. Bukan main untuk pedesnya. Janggutnya. Paham? Berarti nangkepnya pakai ini. Ya, tangkep. Dua. Tangkep. Nangkepnya pakai kiri. Ini ikutnya pakai kanan. Oh, gini nangkepnya gitu. Iya. Nah. Pukul. Tangkep, pakai kiri nangkepnya. Nangkepnya tangkep aja, tangkep pukulan dasar tuh. Tangkep pukul. Nih, pelan pukul. Tuh. Tangkep sini, pukul sini, pukul. Cek tuh. Oh, gitu. Lagi, pukul. Pukul yang kenceng, Mi. Lagi yang kenceng, Mi. Satu, ya. Dua nih, lagi yang kenceng. Tuh. Ya, tuh, paham. Pelannya biar lu rada paham. Tuh, pukul sini, pukul, pelan, sodorin. Tuh. Ya. Tuh. Dua. Tuh. Paham? Iya. Nih. Set. Masuk. Nah, gitu ya. Lu praktekin. Oke. Gua pukul nih ya. Anu, ini lu minum apa? Kopi apa? Kopi aja. Kopi. Yang rada kentalan dikit ya. Kentalan ya. Abang? Gua nggak usah gua. Emang begitu kelakuannya Bang Guru iya, ya? Biarin aja mah. Gua pukul. Surak, tangkap. Nah, ini masuk lagi ya. Oh, di sini. Jadi ngambilnya agak dari sini gitu. Oh, jadi ya. Iya. Bukan langsung kaki sasaran. Masuk ya, kaki iya. Masuk kemari ya. Bukan nyamperin langsung ya? Sasarannya sini, jadi dari bawah ke dongkel ya. Jadi dari tengah. Ya, tuh, set. Nah, tuh. Iya. Tuh satu. Nah, sekarang lu nangkep pakai yang ini. Nangkepnya kiri. Nih, kalau nangkep kiri, pukul, nangkep kiri, nangkep kanan. Tadi nangkep kiri ya? Sekarang nangkep kanan. Tuh, sok, ini tangkep juga nih. Ini maju nih tuh. Dua, tuh. Ya. Lagi. Pelan. Trak. Dua. Tuh. Ya. Kalau udah kita hajar tuh, kalau dia masih belum mau ningkek tuh. Tapi kayaknya kalau udah kena begitu mah rontok gitu giginya. Main. Iya. Oke. Udah susah mukul lagi dia. Pelan. Ah. Tangkap, masuk. Wah, masuk. Masuk kaki lu. Masuk. Gimana masuknya? Nih, nih. Iya. Tek, masuk. Langsung lagi. Nah, sini. Dua tuh lagi. Pelan. Surak. Dua tuh. Ya. Iya. Ah, begitu. Iya, iya. Ya. Nah, terus nah, sekarang lagi. Kopinya sedang ini. Saya udah cobain deh. Ini lagi belajar. Lagi juga kopi untuk saya nggak. Udah kopi ntar dulu, ntar. Nah, pukul. Gue yang mukul. Gue mukul, lu gituin ya kayak tadi ya. Stop. Nah, sekarang kalau pukulan lu ditangkap, lu bagaimana caranya nih? Lagi. Nah, itu bingung kita. Pelan nih. Stop. Tuh. Cek, kalau digituin, mana lo? Nah, gimana larinya, kemana larinya nih? Nih, terluduk lu gituin ya. Iya. Surat. Mana? Lu pukul ya? Iya. Lu pukul. Surat, cek. Oh, kan begitu tuh, kan begitu tuh. Tuh. Oh, langsung dikunci begitu ya? Iya. Nih, pelannya. Pelannya. Pukul. Tuh, set. Tuh, kan begitu tuh. Tuh, sini tuh. Ini ambil. Kita putar, ya. Iya. Jek, tuh. Paham lo? Paham. Iya. Sekarang siapa? Ente praktek ya. Ya. Ane pukul. Oke. Tuh. Suruk, tuh. Suruk. Putar ke sono, iya. Diambil. Tuh. Begitu. Oh, gitu ya. Iya. Tuh. Nah, sekarang pahamin dah tuh ya, lu pahamin. Iya, Bang Guru. Sekarang tadi yang begini. Sekarang lu gua pukul. Ya kan? Lu sikut. Truk, pukul, masuk nih. Ya nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Masuk. Tuh. Nah, sekarang kalau tangan lu diginin tuh. Sikut lu diginin. Nah, ini susah juga ini. Hah? Susah juga nih gimana ngebuka aja nih. Ke bawah. Hah? Ke bawah. Ke bawah. Nah. Oh iya bener ya, tinggal gitu doang ya. Iya. Bener emang kalau udah bisa udah paham enak ya. Dia cari jalan tenaganya. Iya bener. Nih coba lo praktek dulu pukul. Tuh, sek, lo kunci nih. Lo lepit tangan gua. Tuh, itu bisa kita ambil ke bawah. Tuh. Ke bawah tuh. Oh iya. Tapi ini kita pegangin. Jangan dia bergerak nih. Tuh. Bisa juga nih, pukul pelan. Juga tuh, bisa juga ke sono tuh. Baru bisa berbalik ya. Iya, tuh. Tapi ini cepat kita. Coba. Oh, truk tuh. Oh. Ini keburu jatuh. Iya. Truk tuh, paham? Paham. Oh, iya. Terus ada cukup ya atau gimana? Masih ada lagi? Ya, cukup dulu kali ya. Yang penting lu inget-ingetin ya. Ya, yang penting itu. Terus jangan lupa lu latihan begini nih. Truk. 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 Ini tangan nih jangan diem aja nih, nangkep. Ini nangkep. Ini nangkep. Tuh. Ya sama ini. Truk. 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 Ini nangkep nih. Tak. Ini nangkep nih. Tak. Oh. Iya. Jadi itu aja yang di itu latih. Ya. Ya Bang Guru, makasih Bang Guru ya. Ya. Terima kasih nih untuk pelajaran hari ini. Insya Allah makin bermanfaat. Amin. Saya pamit nih. Ya, amin. Assalamualaikum. Ya. Terima kasih seluruh penonton Jejak Beksi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.